Nyang wajéb jak beuet kon jeuet. Maksud neujak i rumoh teungeut keudroe bak sagoe pintoe. Hana masalah, nyang peunteng jak. Singoh neuba bantai-bantai éh lom. Watèe teugoe hana neujak, Kak, lôn neujak beuet bantai lagèe sajan neuh, ada bantai lôn neujak beuet. Hana masalah. Teutap geubri pahala oleh Allah. Ingat, beuh. Beuet, nyoe kira teuka jak beuet. Nyoe geubri pahala adalah maté syahid nyan kata. Pahala maté syahid. Kan maté syahid lagèe tapeugah tanyoe. Meunyoe maté syahid, nyan hana dilakukan hal-hal yang diwajibkan kepada si mukallaf yang maté laén, teuh takafani, taseumbahyangkan, hana. Nyan meunyoe maté nyang geuwajibkan cuma satu, tanam sagai. Tapi meunyoe pahala maté syahid, mengkafani wajéb, mensolatkan wajéb, apa, memandikan wajéb, dan menguburkan wajéb. Tetapi, peue nyang geubri keu ureueng nyang maté syahid, maka geubri cit keupada geutanyoe nyoe, walaupun tanyoe kon taprang fisabilillah. Nyan keulebihan tanyoe tajak beuet, maka jih neuusahakan, ha, walaupun dalam sebulan dua kali, beuna tatuntut demi Allah. Nyan keulebihan nyang pertama. Keulebihan selanjutnya di antara laén meunyoe tanyoe adalah tatem jak tuntut ilmu Allah lagèe nyoe, peue mantong nyang talakukan ibadah, walaupun keudeh hal tersebut tidak benar atau kurang pas, tetap geuteurimong oleh Allah. Han geutolak pakon keunan teungoh tajak beuet. Nyang wajéb jak beuet kon jeuet. Maksud neujak i rumoh teungeut keudroe bak sagoe pintoe. Hana masalah, nyang peunteng jak. Singoh neuba bantai-bantai éh lom. Watèe teugoe hana neujak, Kak, lôn neujak beuet bantai lagèe sajan neuh, ada bantai lôn neujak beuet. Hana masalah. Tetap geubri pahala oleh Allah. Ingat, beuh, usahakan watèe dalam sigoe minggu, hai, siuroe simalam 24 jeuem. Takali sigoe minggu, padit jeuem taudép lam sigoe minggu. Peue hana watèe meudua jeuem untuk tatuntut ilmu Allah? Sungguh tanyoe adalah manusia yang kufur akan nikmat Allah apabila jeuem untuk tatuntut ilmu Allah. Sungguh tanyoe adalah manusia yang kufur akan nikmat Allah apabila tanyoe tasia-siakan watèe nyang ka Allah bri. Geutuntut ilmu han tatem jak tuntut. Hai lôn, lôn keurija, lôn ini, lôn itu. Neukeurija dari beungoh sampai malam, ék lagoe untuk dunia nyang udép sementara. Peue hana teuingat tanyoe nyang udép nyang kekal, teuma tawoe bak Allah, watèe maté peue tapuwoe, na tapuwoe keurija? Watèe maté peue tapuwoe, na tapuwoe ya harta? Hana, peue tapuwoe amalan. Maka usahakan. Beuh. Hana meucéh keunoe, dum pat ateueh nan pengajian jak, jak, jak. Nyang keuh, nyan keuh nyang tapuwoe teuma meuhadap Allah di kehidupan nyang kekal teuma uroe kiamat. Ya, kembali lagi ke sini. Ya, kan?